Hello guys, good morning. Tini Sombar, tini besok tarik hai 11 tarik. Tini sing dogan open hai masih. Ano nashing tong mani hai ke customer ro. Asake ano nashing tong mani hai, samu sok mani hai. Tini khulagu, tini log na maisawani order maka dinar. Palma ya roi ma tong. Aba helper ro kere ang phai wi sia ko. Engke khorok sa to phale ha. Sala ko sabri ko sa to. Khunung nai nong no. Sekian tahun ini sama kebang palmaya, engkau orang bisingsi, togan buketal, uru mana ya dia tomaro, biang uri thang baiknya, hele, setelah kosa beri kosa, hagar meri, lokoi lok, engkau French fry dong, netang lain mah tunggu, engkau chicken chili to kisah senai nyereka, chicken chili, engkau wow hal to nok di rugo trong mo ke sakhoi as samang kabang ta sari ge kisan rok comment box so suwen ta pok di anon ro nakar di tamani ke ang gedeng ma rongwi samang rok bo khaimalia siniti pro hawo thangoi than sani mari oi ap di sewoi te or bising si ani phone rok maza ha khormi hingoi haifana ani channel to kamalia ani Facebook kamalia nggak saya kari nong no punuk tong nai te kaisa kok ani dogan kata lo pahin jagai ni ro kisa kesan de hangku na tak ni kata ta payak hole payak hodo payak ho ta ni kata de hangku age ni kesan de hangku shan no comment box so suyo ni ta public tak no ko nai dogan amo ke kata agar ro wa ya wa mang bele ta ko kene belai nai thok ka dijan nai thok khat la ha apan silim ro khaimia kho sajok jang nai ro sarjak net do kene asuk kho tei mung asite bitra kho sajok maya kho uru kho nge tini khulok ro si bus customer phai pi kha maisa nai 30 jona order ma kha nge omono to joto sini bai na omono sini to wakre hongo wakre buthai no moso deng khainai inke kangro bazar khangkha no kheno robui ta hosinai omo no to ta hosinai omo no sini ko bai sepeng buthai bai khe bului ar honai ke sosa bele khernai sakumara robui honai carrot beams rokhene sakum rakhe rugoi roi honai khe mangso rukjak tongnai tei tok baha tongnai tei musuk baha tongnai tei sayani a tongnai khe soy kari nai tongdi